Dewch i ni weddio. Diolch yn ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn galw arna ti drigyrhau i ddod lawr i'n plith. Nerthon ni nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned yn y neuadd drws nesaf. Hoedfa nesaf nawn Sul am hanner awr wedi 3. Tra bod ni'n cymryd y casgliad gen i aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 22. Y nawr mewn gorfoleddus gan dyrchafaf glod i'm harglwydd glan ynghyd â'i saint cydseinio wna fe Iesu a wnaeth bob peth yn dda. 22 gen i aros ar ein heistedd i ganu yr emyn yma. Fydd o'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 85. Salm 85. Graslon fiost o arglwydd i'r dir, dychwelais gaethiwed Jacob, mae ddeiaist anwired y bobl, cuddiaist ei holl bechod, tynaist ymaith dy holl lyd, troaist oddiwr lidiogrwydd dy ddicter, tro ni o ddiw ein hiachawdwriaeth, a thor ymaith dydi gofaint oddi wrthym. Ai byth y digi wrthym, a ystynnu di dy soriant hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Oni throi dian byw hain ni, fel y llawenychod y bobl yn o ti. Dangos i ni arglwydd y drigaredd a dod i ni dy iachawdwriaeth. Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd ddiw, cynnes e fe a dreitha heddwch i'w bobl ac i'w saint, ond na throant at yn fydrwydd. Di ai fod ei iechyd ef yn agos i'r rhai a'i hofnant, fel y trigo gogoniant yn ein tir ni. Trugaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch a ymgysanasant. Gwirionedd a dardda o'r ddear, a chyfiawnder a edrych i lawr o'r nefoedd. Yr arglwydd hefyd a rydd ei oni, a'n dear a rydd ei chnwd.
cyfiawnder a o'i flaen ef ac a esid ei draed ef ar y ffordd. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gallu dod ger dyfron, yn dod yn ymwybodol mae rhai pechadurus ydyn ni ac yn dod at y Dduw holl alluog, yr un sydd yn gwbl berffaith, ac eto o Dduw bod yna groeso i ni, bod hawl gennym i ddod at ti, gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy yr hyn oll a wnaeth trostom ni, iddo ddod yn ei fyddu'r byd yma, ac iddo ddarparu yr iachawdwriaeth yna, ffordd wedi hagor trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti, ein bod yn gallu dod gan trwy waith yr ysbryd glân, bod yn llygaid yn heneidio wedi hagor, ein bod ni wedi cael ein tywys at droed y groes, wedi gweld ein cyflwr, wedi gweld ein heiddiannau, wedi gweld ein pechod, ac yna o Dduw wedi gweld yr un sydd wedi dod i ddelio a'n pechod. Ac o Dduw, trwy dy ras di, ein bod wedi profi'r argyhoeddiad o bechod ac wedi dod yn galw am drugaredd. Ac o Dduw, i ni yn gallu tystio fel y mae pob un sydd erioed wedi trigo ar y ddaear yma yn gallu tystio hefyd. I'r pob un sydd wedi galw am drugaredd o waelod i calonau. Pob un sydd wedi gweld ei pechod ac yn gweld ei diwedd a'i heiddiant ac eto wedi dod i alw am faddeuant. Bod pob un wedi derbyn y drugaredd ac wedi derbyn y maddeuant. Gan dy fod ti wedi addo yn dy air, na fyddi di yn troi neb i ffwrdd, na fydd na wrthodiad i'r sawl sydd yn dod at droed y groes. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio y byddi di yn peri, y byddwn ni yn gallu gweld rhai hyd yn oed heddi, yn dod at droed y groes, yn dod at y man lle bod na ffynon wedi hagor, bod na olchiad yn y gwaed, ac y bydd na rhai yn llawenhau heddi ei bod wedi derbyn yr heddwch a Duw. O Dduw, i ni yn gofyn i ti wneud y gwaith, does dim modd i ni wneud y gwaith yma, mae tu hwnt i ni amhosibl yw i ni yn ddiolchgar am y fraint o cael cyhoeddi'r ffordd a pwyntio pobl tuag at yr arglwydd Iesu Grist, ond i ni'n gwybod o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu achub yr enau, dim ond ti sydd gallu rhoi heddwch, dim ond ti sydd gallu golchi pob staen i ffwrdd a rhoi bywyd tragwyddol. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti fod yma yn ein plith, a bydd y bresenoldeb i'w deimlo gan bob yr un ohonom. Tywallt y lan ysbryd arnom o Dduw, gad i ni brofi yr tywalliad o ddifri, gad i ni weld yma ac i brofi yma dy fod ti yma gyda ni, ac o Dduw hefyd ar hyd a lled ein glad ni, gad i'n glad ni unwaith eto brofi dyddiau fel bu yn y gorffennol, dyddiau lle rwy ti yn gweithio yn rymus unwaith eto. Felly o Dduw, bendithia diogelan hamser cadw yr un drwg i ffwrdd, i ni yn gweddio yn erbyn Satan ei hun o Dduw, yn gweddio yn erbyn cynllwynion y diafol, lle mae yn brysur wrthi yn ceisio dinistrio un gwaith ar ôl y llall. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti'n cadw ni, i'n nerthu ni ac i'n cysuro ni. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu emyn rhif 285. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon I bob rhai, a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a baid. 285 gyn I sefyll i'w chanu. Daw yn testyn o'r salmau, Salm 85 ar 10fed adnod, Salm 85 adnod 10, Trugaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch a ymgysynasant. Nawr wrth ddarllen y salm, mae yn ein hatgoffa o drugareddau Duw tuag at ein gwlad ni. Tybio ni falle wrth ddarllen salm fel hon, a falle i gefndir, mi fyddwn ni yma yng Nghymru yn teimlo rhyw fath o agosatrwydd tuag ati. Credir i'r salm gael ei hysgrifennu ar ôl I bobl Dduw ddychwelyd o gaethiwed, ac yr oeddent wedi derbyn llawer o drugareddau Duw, sawl gwaith, tro ar ôl tro, ei harwain allan o'r Aifft, dychwelyd o gaethiwed y Mabilon ac yn y blaen. Allwch chi bentyru yr adegau lle bu yr arglwydd yn drigarog ac yn ei hachub nhw o'i hargyfwng. Ond yma I ni'n gweld eto yr oeddent serch hyn mewn angen, unwaith eto mewn angen, mewn cyflwr nad oedd yn gwbl iach nag oedd. Ac dyna lle ni'n gallu gweld rhywbeth tebyg yma yng Nghymru. I ni'n gallu tystio i'r arglwydd bendithio ni dro ar ôl tro. Hyd yn oed byddai'r mwyafrif o Gymru bellach ddim yn ymwybodol o hanes ein gwlad ni, byddai ni ddim yn syni petai chi'n mynd I unrhyw le bellach ac yn gofyn iddynt I adrodd rhyw fath o hanes. Dwi ddim yn gwybod sy'n pobl hyd yn oed yn ymddiddori mewn unrhyw hanes. Hyd yn oed ewch chi nôl at y tywysogion a'r cestyll sydd yng Nghymru. Faint sydd yn holi pam fod y cestyll yma? Tybio ni fod yna lawer ddim yn gwybod hynny bellach. Yn yr ysgolion, ni'n goffo dysgu sgiliau a pob math o bethau, ond bron iawn I chi'n ofni dweud wrthyn nhw, adeiladwyd y castell yma gan
Edward, neu beth bynnag, neu Llywelyn fawr, neu beth bynnag, achos heddi mae rhaid i plant darganfod hynny drostynt ei hunan. Ni ddim yn cael rhoi ffeithiau yn aml i bobl ar hanes y cestyll. Faint sy'n gwybod hynny? Ond yna, mae yna fwy o gapeli tybiwn ni. Mae yna gestyll ym mhobman yng Nghymru. Ond mae yna lot o gapeli yn does. Capeli ym mhobman. Ac eto i gyd tybiwn ni nad yw'r Cymru yn gwybod hanes y capeli chwaith. Pam fod y capeli yma? Pam fod y cestyll yma? Neb yn malio rhyw lawer. Pam fod y peth yma? Hanes mor bwysig yn diwe. Ac eto i gyd dim diddordeb, y presennol sydd mor bwysig. Ac i ni'n gweld tristrwch ein gwlad ni am wlad yn holl gwledydd y byd. Does dim gwlad tebyg iddi arwain i Israel, siwr o fod, sydd wedi profi gymaint o fendithion a trugareddau Duw. Gymaint o ddiwygiadau. Ac eto i gyd, dyw e ddim yn poeni ni ro lawer, nag yw. Fel pobl, cyflwr y wlad a chyflwr yr eglwys. Pan o diwygiadau, mi roedd gwir achubiaeth yn doedd. A gwir addoliad. Ac eto i gyd, beth i ni'n gweld fel pobl Israel, wedi cael ei hachub, wedi cael ei bendithio, wedi derbyn o trugareddau Duw. Ac eto, ddim lle dylsyn nhw fod. Mae'r angen yn anferthol. Adnod 1, grandewch, allech chi smalio mai Salm i Gymru yw hon. Dychmygwch petai hon wedi cael ei ysgrifennu i Gymru. Graslon fiost o arglwydd i'th dir. Dychwelais gaethiwed Jacob, maddeuais dan wired y bobl, cuddiais ei holl bechod, tynnais ymaith y holl lyd, troais oddi wrth lidiogrwyd y ddicter. Ond drychwch nawr, tro ni. O Dduw ein iachawdwriaeth, a thor ymaith dyddi gofaint oddi wrthym. Y mae dal yr angen. Am weddi, sylwch, mae'n mynd ymlaen, am weddi, am gri o'r galon dros bobl Dduw. Adnod 5 ymlaen, ai byth y digi wrthym, ond nid yw yn teimlo felly. Beth i ni'n gweld? Mae Cymru yn arbenigwyr ar seithi hunan yn ei throed, yn dwi? I ni'n gweld y tro ar ôl tro, cweryla yn erbyn ei gilydd, ond edrychwch ar yr eglwysi. Beth sydd wedi digwydd? Wedi hen droi ar air Duw, ac yn mynnu pethau eraill i ddod i mewn. Ac yna i ni'n gallu galw fan hyn, ai byth y digi wrthym. A ystyn ni di dysoriant hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. I ni yn y cyflwr hynny, yn dydyn ni? Cenhedlaeth a chenhedlaeth. I ni bron yn cyrraedd y pwynt nad oes neb bellach yn mynd i gofio unrhyw beth o unrhyw werth yn ein gwlad ni. Dyna cenhedlaeth a chenhedlaeth. I ni'n gallu tystio hyn, adnod 6, on i throi di, a'n bywhau ni, fel y llawenychod o bobl yn o ti, dangos i ni arglwydd dy drugaredd, a dod i ni dy iachawdwriaeth. Wel, gallwn ni ddisgrifio'r salm yna yn sicr yn salm i ni fel cenedl. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwrandawiad yr enaid. Ofn yr enaid yn ail ac yn olaf yn drydydd. Ateb i'r enaid. Felly, yn gyntaf, gwrandawiad i'r enaid. Gwrandewch ar adnod 8. Dwi am ganolbwyntio ar adnod 8, 9 a 10. Adnod 8. Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd Dduw. Cynnes e fe a dreitha heddwch i'w bobl ac i'w saint, ond nath roant at yn fydrwydd. Ond yw hyn yn rhywbeth pryn y dyddiau yma. Dwi'n credu mai Sul diwetha dwedes i rhywbeth tebyg. Yma yna llawer yn gwrando, ddim llawer falle, ond o'r rhai sy'n dod i'r capel, ac i'r rhai sy'n gwrando ar ambell i oedfar y we. O'r rheini, yma yna lawer o'r rheini'n gwrando, ond efallai bod i gwrando nhw yn arwynebol, ac yn arwain yn aml iawn ei bod nhw'n anhapus gyda'r hyn maen nhw'n ei glywed. Ond ydy hwnna mor gyffredin. Os yw'r gair yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon gael bwysleisio. Tybiwn ni, os nad oes gwir ffyddlondeb i air Duw, bydd dim lot o ots gyda unrhyw un be bynnag sydd wedi cael ei ddweud. Dwi'n yn credu fydda llawer ots. Allwch chi ddweud pob math o bethau, a bydda dim lot o ots. Ond os yw'r gwir yn cael ei chyhoeddi, fi na wahaniaeth nawr.
O, fe fydd na rai yn anhapus ar gwirionedd nawr. Ddim yn hoffi'r gwirionedd pan mae'n cael ei chyhoeddi. Ond efallai ar y cychwyn yn gwrando a'i clistiau ac yn gwrando yn arwynebol, ond yn aml iawn, yn fuan iawn, y mae hyn yn troi at anhapusrwydd ac yna y maen nhw'n gwrthod gwrando mwy. Maen nhw'n cyrraedd rhyw bwynt. Nyn nhw ddim gwrando ar weddill y bregeth. Maen nhw'n barod wedi llunio'i e-byst. Ond ydy hwnna'n wir, dyna'r oes fodern. Dyddiau yn ôl, falle llythyr bydde wedi dod. Neu efallai pido troi lan beth eto. Dyna yw'r ymateb mor aml pa mae'r gwrando'n arwynebol, ond gwrandewch ar hyn. Mor wahanol i'r hyn sydd yn y salm yma. Mae'r 8fed adnod yn dweud hyn. Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd Dduw. O, mae hwnna mor bwysig. Dyna chi, dwi'n mynd i edrych ar yr holl adnod yma, dwi'n mynd i edrych ar hannau o'r adnod yma, ond dyma'r rhan dwi eisiau canolbwyntio arni. Mae mor bwysig, yn y lle cyntaf, ni'n gwybod hyn, yw i gredu bod yna Dduw. Mae rhaid i chi gredu bod yna Dduw. Os ych chi ddim yn credu bod yna Dduw, ewch chi ddim yn bell iawn. Os falle bod chi'n dod i'r capel achos chi'n licio'r pensaernïaeth neu beth bynnag, neu'r pren, neu beth bynnag chi eisiau edrych arno, ond fyddwch chi ddim yn mynd yn bell iawn os chi ddim yn credu bod na Dduw. Mae yna biliynau o bobl yn y byd yn credu mewn Duw. Tybiwn ni y mwyafrif lletho. Mae yna anffyddwyr i gael, ond o amgryfyddau sydd yn y byd. Felly mae rhaid credu mewn Duw. I gredu bod na un sydd yn gallu'n clywed ni. A dyna'r cam cyntaf. Mae rhaid i chi gredu bod na Dduw, ac felly bod yn Dduw sydd yn gallu clywed. A falle mae pobl yn dod mor bell â hynny. Mae yna lot o bobl efengyloedd yn dod mor bell â hynny, efengyloedd o ran enw, yn credu mewn Duw ac yn credu bod Duw yn gallu'n clywed ni. O, maen nhw'n hapus iawn da hwnna. Maen nhw'n dweud, yma chi ddisgrifio Duw, mae Duw wedi creu y byd, maen nhw'n credu hynna i gyd, a maen nhw'n dweud bod Duw yn gariadus, a mae Duw yn hyn a llall, a wedi anfon Iesu Grist i'r byd. Maen nhw falle yn defnyddio'r termau i gyd, a maen nhw'n dweud, mae Duw yn gallu clywed, siaradwch gyda Duw, dewch i'r cwrgweddi a gweddiwch ar Dduw, a maen nhw'n fwy na hapus i ddod mor bell yna. A falle mae'n swnio'n hyfryd ond Duw. Mae'r Duw yma'n gallu clywed chi mewn argyfwng. Ond chi wedi sylwi beth yw'r broblem? Os ydym yn credu hynny heddi, fod Duw yn gallu'n clywed ni, yn yr rhaid dod at y cam nesaf. A'r cam naturiol nesaf felly dylsem fod yn eiddigar yw glywed ef. Ond dyna'r broblem. Y cam cyntaf yw credu bod na Dduw a gwybod ei fod e'n gallu'n clywed ni. Nid yn gwyddio lan i'r awyr i'r cymylau a gobeithio am y gorau. Pobl yn cyffwr pren, croesi bysedd. Dyna fel mae'r byd, a wedyn ni'n mynd cam yn well efallai yn yr capeli traddodiadol, capeli efengyloedd hyd yn oed, yn dweud i ni'n credu mewn Duw ac i ni'n cael pob math o bethau am greadigaeth, a mae Duw wedi creu'r byd, ac i ni'n dangos ffolinau peidio credu mewn Duw yn creu'r byd, a hwnna i gyd, ac i ni'n mynd ymlaen, mor bwysig y pethau yma. Ond dyma lle mae'r broblem, mae'r rhaid i ni ddod at y man, ein bod ni'n eiddgar i glywed Duw yn siarad gyda fi. Dyw pobl ddim yn licio na nagyn. Maen nhw'n licio meddwl bod Duw yn gwrando ar fi, ond sa eisiau Duw yn siarad gyda fi. Beth os fydd yn dweud rhywbeth dwi ddim yn licio? Beth os yw yn rhoi disgwyliadau arno fi, dwi ddim yn fodlon ei wneud? Ac felly, dyn nhw ddim eisiau'r darn yna, maen nhw eisiau'r darn arall. Ond oedd dyma sydd yn dangos y gwahaniaeth rhwng y sawl sydd wir yn ceisio a'r sawl sydd yn ceisio yn arwynebol. Y sawl sydd am ryw yswiriant ysbrydol i'r enaid. Ond dyna beth yw e, mae e'n wir.
Achos allai ddweud hyn wrthych chi, mi fyrdwn ni yn yr un cwch. Mi roeddwn ni methu aros i fynd i'r coleg. Mi roeddwn ni methu aros i fynd i'r coleg achos o'n i eisiau bod yn Gristion. Pidwch a cwestiynu hynny, mi roeddwn ni wir eisiau mynd i'r defoedd. Mi roeddwn ni wir eisiau bod yn Gristion. Ond mi roeddwn ni hefyd eisiau mynd i'r cyngerddau pop. Mi roeddwn ni eisiau gwrando ar fy holl grwpiau. Mi roeddwn ni eisiau cael bod yn rhan o'r holl beth. Ac efallai ambell i wydyr fach i yfed gyda'r Gristnogion. Mi roeddwn ni methu aros am wneud hynny hefyd. A gallu cyfiawnhau'r peth, mae e'n iawn. Mae pob Cristion yn gwneud y peth yma. Mi roeddwn ni eisiau'r yswiriant ysbrydol. Mi roeddwn ni eisiau gweddio ar ei Dduw. Dwi wedi gweddio i Dduw am faddeuant ac felly mae popeth yn iawn. Ond y broblem oedd hyn, a oeddwn ni'n fodlon gwrando ar beth oedd Duw am ddweud wrtha i. A oeddwn ni eisiau clywed beth oedd yr efengyl. A oeddwn ni eisiau deall beth oedd yr efengyl. A dyma'r broblem, dyw'r mwyafrif ddim eisiau clywed hynny. Maen nhw'n licio meddwl bod nhw'n gallu dweud fy mod i'n Gristion, dwi wedi galw ar y Duw sy'n gallu clywed ac felly mae popeth yn iawn. Ond mae'r salmydd yn dweud gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd Dduw. Dwi'n mynd i wrando nawr ar y Duw sydd yn gallu fy nghlywed i a dwi'n mynd i weld beth sydd ganddo i ddweud wrtha i. Mae rhai arwynebol yn barod i alw ar Dduw. Ac yna yn dyfeisio eu hatebion eu hunan. Yn dod i'w casgliadau eu hunan sydd yn ei siwtio nhw o'r hyn y dymunant i Dduw ddweud wrthynt. Maen nhw wedi perswadio hunan. Dwi'n gwybod y mae Cristnogion nawr yn dweud hyn ac felly dwi'n licio hwnna. Mae Duw wedi maddau i mi. Dyw Duw ddim yn Dduw caled. Ac oherwydd hynny fedra i gario ymlaen. Ddim erioed wedi profi ar gyhoeddiad o bechod, ddim wedi gweld y gwacter sydd yn y byd, ddim wedi gweld dim byd o'r fath, ond yn licio meddwl fy mod wedi galw ar Dduw. Ond mor wahanol yr hyn a gawn yma, mae'r enaid yma am wrando ar Dduw, nid am wrando ar eiriau dyn, ar ddamcaniaethau dyn, ar beth yw ei farn ar sut i gyrraedd y nefoedd. Dydyn ni ddim am i chi glywed beth yw fy marn i na barn neb arall. Beth sydd angen i chi glywed, a chi sydd yn gwrando, yw beth mae Duw yn dweud yn ei air. Ac mae'n gwbl glir. Pidwch a cael unrhyw trafferth am y peth, hyd yn oed fersiwn William Morgan. Dyw e ddim yn anodd. Does ddim eisiau ni cael rhyw fath o fersiynau newydd ac yn newid yr athroniaeth a'r athrawiaeth. Does ddim eisiau poeni mynd. Mae Beibl William Morgan yn ddigon rhwydd i ni ddeall fel Cymru. Darllenwch mae yna, ond dyma'r broblem, dyw pobl ddim yn licio beth sydd yno. Ac felly mae eisiau cyfieithu fe'n does. Mae eisiau moderneiddio'r cyfieithiad, a dyma'r esgus fel arfer, yw mwyn gwneud i bobl heddi ddeall y Gymraeg. Beth maen nhw'n wneud mor aml yw newid yr ystyr. Ond os darllenwch chi gair Duw yr un sydd agosaf at y gwreiddiol, mae'r cyfan yno. Mae Duw yn siarad â ni. Mae'n glir. Ac hefyd trwy waith yr Ysbryd Glân, mae Duw yn siarad â ni. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Mae Duw yn dweud wrthyn ni yn ei air beth sydd angen i ni wybod, y ffeithiau, ac yna mae'r Ysbryd Glân yn dod ac yn siarad ar enaid, ac yn dweud wrthych chi beth yw'r gwirionedd, ac yn eich argyhoeddi chi o'r gwirionedd, ac yn agor eich llygaid chi o'ch darllineb chi i weld y gwirionedd. Mae'r cyfan yma yng ngair Duw. Mae'r salmydd am glywed y gwirionedd yn Duw. Mae am glywed ei Dduw yn siarad ag e. Dim ond Duw gall ddod â gwir heddwch i'r enaid. Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd Dduw. Am na rai fel na sydd yn gwrando. Mae'r mwyafrif llethol yn gwylltio cyn caniatáu unrhyw beth i suddo mewn. Achos dyn nhw ddim yn licio clywed llais yr arglwydd.
Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd yw, canis e fe a dreitha heddwch i'w bobl ac i'w saint, ond no a throwant at yn fydrwydd. Dim ond fe sydd yn gallu rhoi heddwch i'r enaid. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. Dim ond Duw sydd yn gallu rhoi heddwch i'r enaid. Dim ond Duw sy'n gallu maddau pechodau. Dim ond Duw sy'n gallu rhoi bywyd tragwyddol. Ac felly mae'r salmydd yn dweud, fe wrandawa fi ar lais yr arglwydd. Mae fel yr ymynydd yn dweud, gwrandewch ar y geiriau yma. O llefara a ddfwyn Iesu. Dyma'r rhagryth y peth. Mae'r Cymru Cymraeg siwr o fod yn ein gwlad ni yn gwybod yr emyn yma'n weddol, hyd yn oed y di-gapel. Ac wedi methu ar y linell gyntaf. Gyn ni gyd wedi bod yn eog ohono fe. I ni'n dweud, siarada dy fi. Dwi am glywed beth yw dy air i mi. Beth bynnag yw e. O petai ni dim ond yn gallu canu y linell gyntaf yn onest, mi fydde diwygiad yn dod o'n i fydde. Mi fydde'r arglwydd yn gweithio yn rymus yn ein plith. O llefara a ddwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. O llyndwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidro'r un. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd pan ych chi'n clywed llais yr arglwydd. Gwndewch ar yr ail bennill. Ni all holl hyfrydwch natur a'i melystra pennau maes, fydd gymharu a lleferydd hyfryd pyr maddeuol ras, gad i'm glywed sŵn eiriau, awdurdodol eiriau'r nef, oedd i mewn yn creu hyfrydwch nad oes moi gyffelib ef. Does dim byd gwell. Allwch chi ddim gwrando'r dim byd gwell. Ac yna, bennill olaf. Dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrennau eglur clir. Tor am heiaeth sych digysur, tywyll dyrys cyn bo hir. Rwy'n hireithi am gael clywed un o eiriau pyr y nef, nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Dyna chi emyn sy'n disgrifio be mae'r salmydd wedi brofi. O, dwi am glywed y lais, dwi am glywed beth sy'n gennydd i ddweud, a dydw i ddim yn rhoi cyfyngiadau arno chwaith. Dwi ddim yn dweud, mae rhaid i di cadw bant o'r ardal yma o fy mywyd. Dwi ddim yn dweud rhaid i di cadw bant o hwn. Na, dweud y cyfan i mi. Gad i mi wybod beth yw dywyllus. Gad i mi wybod y ffordd iach awdwriaeth. Gad i mi wybod beth yw gwir Gristion. Gad i mi wybod beth yw bod yn saint ac yn blentyn i'r arglwydd. Gad i mi wybod sut i ddod o effer yn nefoedd. Gad i mi wybod sut fedrai olchi fy enaid yn y gwaed. Dyna beth mae'r gwir ceisiwr am ei glywed. Gai ofyn oes yna un yn gwrando sydd wedi dechrau gwrando yn ei enaid. Does dim llawer o'r rhain i gael yng Nghymru. Dwi ddim yn gwybod am lawer sydd yn gwrando, hyd yn oed ymhlith y saint, y gwir saint, i ni wedi mynd yn dydyn ni, i beidio fod yn sensitif i lais yr arglwydd ac i waith yr ysbryd glân. Ond fel crefyddwyr, i ni ddim am glywed llais yr arglwydd. I ni ddim yn gwrando, nag i ni ddim yn gwrando, i ni'n gwrthod gwrando. Mae yna rhyw ragfarn, ddim yn licor pregethwr. Sawl un sydd wedi peidio gwrando heibio'r pwynt cyntaf, hyd yn oed yn yr oedfaon yma, achos dyn nhw ddim yn licio be maen nhw'n clywed. Neu'r ffordd mae'n cael ei bregethu. Gormod yn does, a mae hwn am y lle bach fel hyn. Dychmygwch cyflwr ein gwlad ni, faint sydd yn gwrando? Faint sydd yn gwrando? Faint sydd yn gwrthod clywed beth yw llais yr arglwydd? Faint sydd wedi dod i'r oedfa wedi dweud, o Dduw Trigarog, siarada am i heddi, siarad dangos i mi, dwed wrthai. Yn gyntaf, dwed y fod yn eiddo i mi, dwi am yr sicrwydd yn ni, dwi am wybod fy mod yn eiddo i ti. Mae'n hyfryd i glywed. Wrth gwrs, i ni'n hoffi gweld yr sicrwydd yna'r pendantrwydd yn gallu datgan ein bod ni'n blant i Dduw, ond mae yna rhywbeth ond oes. Mae yna rhyw ostyngeidrwydd yma yn y gwir saint. Yn gwybod ac yn gallu dweud fy mod yn blentyn i'r arglwydd, mae yna dal elfen fel hon. Dwed dy fod yn eiddo i mi. O, dwi ddim am dwyllo fy hun. Dwi ddim am chwarae crefydd.
Dwi ddim am broffes ffals. O, Dduw, graslon. A dwi am brofi'r mynwesu yna. Dwi am wybod, dwi am fat goffa. Dwi'n gwybod fy mod i'n blentyn i di, achos y sawl a ddaw at ti nesbwri'r allan beth. Dwi'n gwybod hynny, mae'n adnodau diri yn dau. Ond mae'n elfen felly yma hefyd yn does. Mae'n elfen fan hyn, i'r gwrthgiliwr i ddod yn ôl, fyddwn ni'n cyffwrdd ar yr ail bwynt. Oes na rai sydd yn gwrando am y tro cyntaf. Yr hyn sydd gan Dduw i ddweud wrthych, felly parhewch i wrando, achos gwrandewch ar yr ail bwynt. Ofn yr enaid, adnod 9. Diau fod ei iechyd ef yn agos i'r rhai a'i hofnant fel y trigo gogoniant yn ein tir ni, am gysur sydd yma i ni gyd. Pa mor agos yw iachawdwriaeth i ni? O, nid yw yn gysur i wybod ei fod yn agos. Mae e mor agos. Mae'r efengyl mor agos i bob un. Mae e mor agos a marwolaeth hefyd, yn diwy? Mae'r anadl olaf yn beth erchyll. Ond fe all ddigwydd unrhyw bryd. Ac i chi un eiliad gydag anadl, a'r eiliad nesaf heb. Chi'n eiliad y myd amser chi yna yn syth yn camu dragwyddoldeb. Ac felly yw'r efengyl, mae'r efengyl mor agos hynny, gallwch chi fod mewn tywyllwch ac yna mewn goleuni, mewn marwolaeth ac mewn bywyd. Dyna pa mor agos yw iachawdwriaeth. Yn sicr i'r sawl sydd yn gwrando ar enaid, dyna be mae'n dweud, i'r sawl sydd yn gwrando ar glist yr enaid, mae iachawdwriaeth wir yn agos iddyn nhw. Mae e mor agos. Bydd rhain felly o dan dylanwad gwaith yr ysbryd glân wedi profi ei law yn agor clistiau ei heneidiau i wrando, yn agor llygaid ei heneidiau i weld. Dyna beth sydd yn wir, i'r sawl mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith. Mae eu clistiau nhw nawr yn gwrando. Ac felly mae modd gweld a chlywed. Mae agos ydyw i'ch enaid. Ond nid yw yn gysur i bob un sydd yma saint hefyd. Efallai bod yna rhai wedi crwydro ac yn oeraidd ac wedi gwrthgilio. Ond mae yna gysur yma i'r gwrthgiliwr. Os yw yn agos i'r digred, os yw iachawdwriaeth yn agos i'r digred, mae'n agos iawn i'r gwrthgiliwr. Ond diw e, achos maen nhw'n eiddo i iachawdwriaeth yn y lle cyntaf. Ac felly, troi, dyna gyd sydd eisiau gwneud. Diau fod ei iechyd ef yn agos i'r rhai a'i hofnant fel y trigo gogoniant yn ein tir ni. O, mae'n mynd ymlaen yn dweud, mae'n cyfeirio at y goniant Crist, allwch chi dweud, ond diw e. Ei fod yn agos i drigo yn ein plith. Yno, allwn ni ddweud hefyd, y mae'r iachawdwriaeth yma mor agos, a mae ddewid i geiswyr yr Hen Testament am iachawdwriaeth, fod y Meseia yn agos i ddod, ac am fendith i geiswyr, nid fel y byd yn ei gynnig, mae yna fendith fan hyn i'r ceiswyr. Yr byd yn cynnig, dim byd, ond nid yw. Mae'r byd yn cynnig pob math o bethau. I dderbyn cysur o grefyddau'r byd, mae'r crefyddau yma yn galw arnoch i wneud pentwr o weithredoedd da, os am fod yn aelod o'i crefydd. Ac ar ôl cyflawni'r pentwr o weithredoedd da, dydych chi ddim llawer callach. Does dim gwir heddwch. Dim sicrwydd ei bod wedi llwyddo, nag oes? Drychwch chi ar grefyddau'r byd, a fi dim sicrwydd ei bod nhw'n saf. Bydden nhw ddim yn gwybod hynny. Fydden nhw'n parhau i ymdrechu a gobeithio, gwrando ar pobl eraill i crefyddau nhw'n dweud mae popeth yn iawn, ti wedi mynd ar berer undodau, dyna beth chi fod i wneud, ond dwi ddim yn teimlo'n well, dydw i ddim yn teimlo heddwch, dydw i ddim yn teimlo fod hechod wedi ddelio ag a ma'n dweud, ewch ar berer undod arall, cerddwch milltiroedd i gyrraedd rhyw fan sanctaidd, i weddio nifer o weddiau, o newch yn siŵr bod chi'n gweddio nifer o weddiau, sawl gwaith y dydd, a fi diw siŵr o'ch plesio chi, ond fi dim sicrwydd ganddyn nhw. Yna maen nhw'n dweud, o, crefyddau, rowch hyn a hyn o arian,
I ennill iachawdwriaeth, ond oedd hwnna'n wir yn yr eglwys ar un adeg i roi arian i ennill iachawdwriaeth, maddeuant pechodau, i dalu arian, roedd eu coffre nhw'n llawn. Digonedd o arian yn yr eglwysi, mae cyfoeth tu hwnt i unrhyw beth. Chi'n gwybod pam? Achos oedd eisiau talu yn doedd. As o'ch chi'n talu lot, o'ch chi'n mynd i fod yn weddol siŵr pan fyddwch chi'n gamu i dragwyddoldeb, fyddwch chi'n saff, ond doedden nhw byth yn siŵr. Felly roedd tipyn bach mwy o arian. Pobl yn aberthu yn dydyn nhw, ebyrdd. Yn gobeithio fydda hwnna'n helpu ac yn lleddfu. Gallu meddwl, a mae'n glaf fach ni, sawl un sydd wedi meddwl fel hyn, os a fi gapel hyn a hyn o weithiau, o fewn blwyddyn, bydd hynny yn siŵr o blesio Duw, ac yn gwneud rhyw reolau bach, ac yn gobeithio bydde hynny'n dod â rhyw cysur iddyn nhw, ac efallai fod am gyfnod, ond os na eiliad o dawelwch ac o lonyddwch ganddyn nhw, pan does dim byd mlaen ar y teledu, neu dim yn gwrando ar unrhyw beth, dim prysurdeb gwaith, ac am eiliad, maen nhw'n dechrau meddwl am dragwyddoldeb, does dim heddwch ganddyn nhw. Ond maen nhw'n meddwl, os gwna fi waith yn y gymuned a helpu pobl, bydd hyn yn siŵr o fod yn ddigon i ennill iachawdwriaeth. Ac yna camwch mewn i fyd efengyled. Os a'n brysur fel efengylwr, fe na i bentor o bethau mae'r efengylwyr yn ei wneud. Maen nhw'n mynd i'r cwrgweddi, maen nhw'n mynd i'r pobl ifeg, maen nhw'n mynd allan at y bobl yn y gymuned ac yn galw nhw ddod mewn. Os fyddai'n brysur, os na i weithredoedd efengyled, fyddai siŵr o blesio Duw. Wrth gwrs dydy'r efengylwr byth yn dweud hynny, ond yng ngwaelod yr enaid mae yna bwyso mawr ar weithredoedd, ar pwy ydw i, pwy oeddwn ni, pwy yw'r teulu, beth yw fy nghefndir i, dwi'n gwneud hyn a'r llall. Dim gwahaniaeth nag oes rhwng pob un o'r crefyddau. Hyd yn oed crefydd efengylydd. Y termau'n wahanol efallai. Ond nid oes na rai wedi rhoi eu bywydau yn llwyr i wasanaethu eraill, y myd crefyddol hefyd, ac wedi troi cefn ar fywyd o gysur i fynd i helpu eraill. Chi'n clywed am bobl sydd wedi mynd i'r coedwigoedd trofannol yma ac wedi aberthu llawer. Tybiwn ni bod llawer ohonyn nhw math yno bobl sydd yn hoffi byw mewn coedwigoedd trofannol. Mae yna bobl yn does sy'n hoffi mewn pabell ac yn y blaen. Dwi'n na ddim yn ddilornus o rhai sydd yn ddidwyll iawn. Ond mae rhai sydd ddim yn hoffi hynny, ond falle'n meddwl, os na i aberthu, os droia i gefn ar hyn i gyd, yna fydd hwnna siŵr o blesio Duw. A falle mi rai, dwi ddim eisiau mynd i'r coedwigoedd. Dwi ddim eisiau gwneud hynny, ond os na i hynny, fe fydd Duw siŵr o wenu arna i. Ond nid oes na rai felly, tybiwn ni. Dwi wedi clywed am rai. Allwch chi glywed nawr rhai yn cwyno. Gwylltio hyd yn oed. Beth? Sut gall hwn ferniadu nhw? Pwy mae yn meddwl yw e? Ond sylwch, dydyn ni ddim wedi dweud mai peth drwg mae rhain yn wneud. Maen nhw wedi mynd mas i helpu pobl ac yn gwneud llawer o ddaioni ac yn gwneud pethau da iawn fydd yn cael eu cyfnodi yn y llyfrau hanes eu bod nhw wedi helpu llawer o bobl mewn angen. Ond beth i ni yn dweud yw hyn. Mae'r Beibl yn dweud does dim un o'r pethau hynny yn achub enaid. Does dim un aberth dwi yn ei wneud yn achub fy enaid. Does dim un gweithred, does dim un pererindo, does dim un cyfres o weddiau, does dim un peth felly yn gallu wneud unrhyw lles tragwyddol i'r enaid. Mae'r Beibl o'r dechrau i'r diwedd yn datgan yn gyfan gwbl yn erbyn y fath gelwydd. Dydyn nhw ddim yn dod â heddwch cydwybod. Dydyn nhw ddim yn maddau eich pechodau. Dydyn nhw ddim yn eich golchi chi'n hwynach na'r eira. Dim byd o'r fath. Diwerth ydy'r pethau yna i fywyd tragwyddol. Nid dyna'r ffordd. Nid dyna'r ffordd i'r nefoedd. Nid dyna'r llwybr i gyrraedd tragwyddoldeb gyda Christ a Duw. Mae'r llwybr honno'n llawn balchder o'r hyn a wnaethom ni. Dwi'n pwyso ar fy ngweithredoedd fy hunan. Be mae'r salmydd yn ei ddweud sydd yr union yr un peth a mae'r proffwydi yn ei ddweud. Sydd yr union yr un peth a mae'r apostolion yn ei ddweud. Sydd yr union yr un peth a mae'r Iesu Grist yn ei ddweud.
Sydd yr union rhywun peth o dwedodd William Williams Pantacelyn, a Christmas Evans, a Daniel Rowlands, a Griffith Jones Llanddowror. Sydd yr union rhywun peth a dywedodd yn had a Dr Martin Lloyd Jones a Spurgeon. Sydd yr union rhywun peth a byd ni'n ceisio trwy ras Duw i gyhoeddi nawr. Diau fod ei iechyd ef yn agos i'r rhai a'i hofnant. Does dim rhaid a berthu a mynd cant a mil o filltiroedd i ffwrdd. Sim rhaid gwneud cyfres o berer undodau. Na, diau fod ei iechyd iachawdwriaeth yn agos i'r pwy? I'r rhai a'i hofnant ef. Dyna beth sydd eisiau. Sim eisiau cyfres o weithredoedd. Sim eisiau gallu bod i dweud dwi wedi mynd i capel ar ysgol Sul am 80 o flynyddoedd ac wedi cael y fedal i brofi fy mod i wedi bod bob Sul. Dim byd o'r fath. Be mae'n dweud? Dyma beth sydd eisiau. Ofni'r arglwydd. Dwi wedi clywed ei lais a dwi wedi dychryn. Achos dwi wedi clywed fod na gosb trygwyddol i bechadur. A pechadur yw fy enw i, ni feddaf enw gwell. Ac felly mae'r ofn yn dechrau. Mae angen ofn yn does. I ni'n byw mewn oes, i ni bron iawn yn dweud, does dim lle i ofn, dydyn ni ddim eisiau neb i fod yn ofnus. Wel, os felly mae'r rhaid cael gwared ar y Beibl, achos mae'r Beibl yn dweud mae'r rhaid i ni ofni'r arglwydd. Mae rhaid i ni ofni ei dramgwyddo fe, mae rhaid i ni wrando ar ei laisau. Mae Iesu Grist, ond beth yw'r cysur? Mae Iesu Grist yn agos i'r rhai sydd yn ofni'r arglwydd. Dyna be mae'n dweud, mae'n agos. Mae iachawdwriaeth mor agos. Does dim eisiau cyfres o reolaeth, dim eisiau cyfres o weithredoedd, dim eisiau mynd ar berer undodau. Na, mae'n agos. Dim ond troi sydd eisiau gwneud. Troi o'ch pechod, dyna beth ni'n neud edi fy'r rhai, ac mae yna wrth eich ymwneud. Dyna pa mor agos yw iachawdwriaeth. Yn y set lle chi'n eistedd, ar eich soffa os ych chi'n gwrando adre ar y we, neu le bynnag ar y tren, neu ar y bws ble bynnag i chi. Allwch chi fod ar y bws, gyda'r clis ffonau ymlaen yn gwrando ar yr oedfa, ac yn sydyn iawn i chi'n clywed hyn, mae iachawdwriaeth yn agos. Beth mae'n agos fan hyn? Allai ddod i gredu fan hyn. Wrth gwrs gallwch chi. Beth sy'n rhaid i wneud? Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle a daf yng Nghymor. Beth sy'n rhaid i wneud? Edrych ar y groes. Mae rhaid i ddod trwy weddi a droed y groes. Dyna pa mor agos yw e. Allwch chi ddod yn syth. Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef. Gelwch arno tra fydd yn agos. Sych chi'n ofni'r arglwydd. Sych chi'n teimlo presenoldeb yr arglwydd. Yna felly o ddiffiniad mae'n agos. A be mae Eseia'n dweud yw ceisiwch yr arglwydd. Gelwch arno tra fydd yn agos. Tra i fod yn agos i chi. Mae yna her fan hyn, gadewch tan tro nesaf. Falle na fydd yn agos i chi. Falle fydd yr un drwg wedi cipio'r hedyn i ffwrdd. Ond tra i fod yn agos, gelwch arno. Gai ofyn, a ydych chi yn gwrando ar ei lais? A ydych chi yn ofni'r arglwydd? A ydych chi wedi profi ohono o'r blaen ond wedi oeri efallai? Wel, mae'n agos. Trowch ato. Ydych chi'n ei geisio am y tro cyntaf. Y tro cyntaf chi wir wrando ar ei lais. Yna gwrandewch. Trowch. Mae iachawdwriaeth yn agos iawn. Cyn diwedd oedfa, cyn diwedd gweddi, cyn diwedd emyn. Fe allai ddod a mae'r goleuni yn gwawrio fel betai. Dyna fe mae'n digwydd. Mae'n gallu dod mor sydyn â hynny. Mae'n gallu bod yn raddol hefyd. Ond mae dal yn agos. Hyd yn oes yw yn raddol dros gyfnod. A mae'n agos. Mae'r arglwydd yn agos atoch chi ac yn tywys eich traed a droed y groes. Wel, gadewch i ni fynd ymlaen yn olaf yn drydydd ateb i'r enaid. Dyma i chi ateb. I'r rhai sydd yn gwrando, i'r rhai sydd yn ofni. Adnod 10, Trugaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch a ymgys yn asant. Os ydych chi wedi gwrando, os ydych chi'n gwrando ar lais yr arglwydd, os ydych chi'n ofni, efallai bod chi nawr yn poeni rhywfaint. Efallai bydd yna rhywun yn dadle. Mae'r broblem yn rhy fawr. O'r diwedd, chi ddim yn dadle bod chi'n rhy dda. Chi ddim yn dod gyda llon lle o weithredoedd a berer undodau. Na, chi'n dod yn waglaw. Ond nawr mae'r sefyllfa di newid. Efallai nawr chi'n poeni bod chi'n rhy ddrwg. Efallai bod chi'n dechrau poeni nawr fod y broblem yn anferthol.
Achos chi bod chi wedi bod yn gwrando ar y neges, efallai wedi clywed am Dduw, ac wedi clywed am ei briodoleddau, ac am ei berffeithrwydd, ac fod ei berson yn berffaith ym mhob agwedd, ond fod hyn yn peri dryswch i chi. Ond nid dyna'r cam nesaf, mae e'n digwydd. Fe fyddwch chi'n poeni nawr ar yr ochr arall, ac yn peri dryswch yn eich enaid eich bod yn gofyn sut gall un sydd mor gywir, sydd mor berffaith, yn llawn gwirionedd. Sut gall un sydd mor gyfiawn, mor gywir, mor bir, sut gall hwn edrych arna fi sydd mor frwnt? Nawr mae'r sefyllfa'n wahanol nawr, chi dan argyhoeddiad o bechod. Ac nawr mae yna broblem arall yn eich gwynebu chi. Chi ddim yn gallu gweld, os yw Duw mor berffaith, sut gall e edrych arna fi? Mae ei air mor gywir, mae ei addewidion mor sicr, ac yna chi'n cofio, mae wedi addo cosbi pechod. Ac os yw Duw yn Dduw cyfiawn, mae'n rhaid iddo fe gosbi pechod. Mae hwn yn peri ofn i chi. Fod person Duw yn mynnu cosb ei gyfiawnder yn berffaith, ac felly ni all droi cefn ar ddrygioni, ar dor cyfraith, ar rhaid cosbi, ac wrth gwrs, ni'n gwybod bod hyn yn wir. Os nad oes cyfiawnder, mae ar ben ar bopeth, ond dyw e anhrefn, llwyr byddai hynny os bys y dim cyfiawnder, ac y mae Duw yn gyfiawn ym mhob ystyr y gair. Ond yn yr efengil fe welwn y cyfan yn uno mewn undod perffaith i ni'n clywed yr elfen arall o'i berson. Dyma'r penbleth mae Duw yn llawn Trugaredd. Cynnig heddwch, maddeuant, cariad. Ond sut gall hynny fod? Sut gall hyn fod? Sut all Duw faddau pan mae wedi addo cosbi, ond mae wedi addo maddau? Sut all olchi'r pechadur yn lan pan mae wedi addo cosbi pechadur yn rhagwyddoldeb? A felly mae berson mae'n peri dryswch i ni ddim yn deall a tybiwn ni fod y mwyafrif ddim yn deall, mae hwnna'n anodd i ni deall, sut fedrwn ni ymgyffred y fath beth? Ond be ni yn gwybod yw hyn, y mae'r cyfan yn uno mewn undod perffaith yng ngair Duw, hyfryd i'w darllen, nid yn unig am wirionedd a ddewidion Duw o ran iddi gofaint a chosb, y mae Duw wedi addo cosbi'r pechadur a fe fydd yn ffyddlon i'w air. Fe fydd yn barnu. Ond hefyd mae yna ddewidion o Trugaredd a heddwch. Heddwch cydwybod, heddwch yr enaid, heddwch a Duw. Ac y mae yn ffyddlon i'w addewid, fe fydd yn rhoi heddwch i'r enaid hefyd. Ond ymddengys yn amhosibl i ni un o'r cwbl. Ar un llaw y mae Duw yn datgan iddi gofaint a bod ei berson perffaith yn mynnu cyfiawnder, bod ei geirwiredd felly yn mynnu hyn. O, mae geirwiredd, mae e mor wir, ond yw e? Mae e'n mynnu'r pethau hyn. Ond yn ar y llaw arall y mae ei berson yn mynnu ei fod am ddangos Trugaredd. Maddeuant, ei fod am ymestyn allan i fraich a chibol. Sut gall wneud hyn? Heb tramgwyddo ei briodoleddau. Ond nid yma y cawn weld y cynllun mawreddog yma. Iachawdwriaeth, yr hyn a drefnwyd cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn i'r byd cael ei greu, cyn i'r bydysawd cael ei greu. Yno roedd y tad a'r mab ar ysbryd glân, ac yno roedd na gyfarfod, ac yno roedd na gynllunio, ac fe ddeithbwyd i fyny gyda'r ffordd iachawdwriaeth yma, y cynllun mawreddog yma, ffordd y gellir bodloni pob agwedd o berson Duw. Ymddengys y broblem yn anirnadwy. Ni allwn ei ddirnad, mae'n ormod o broblem i ni, ond mor hyfeddol ydyw. Daw yr ateb i ni fan hyn. Mae Duw wedi dod ar ateb, a mae'r ateb yw Iesu Grist. Dyna beth mae'n dweud, yr ateb i'r broblem yma yw Iesu Grist. Crist yw'r ateb i'ch broblem chi. Mae ei berson yn mynnu barn am dor cyfraith, ond fe ddath Iesu Grist i'r byd, ac fe gadwodd e'r gyfraith i ni yn ein lle. Fe gyflawnodd e'r cyfan, fe fodlonodd e gyfiawnder y tad, ond hefyd, sylwch hyn, fe gymerodd Iesu Grist y gosb am ein methiant ni. A dyma sut y mae yn delio gyda'r broblem. Fe nath Iesu Grist ddioddef yr hyn sydd yn gyfwerth i uffer ni pob un o'i blant.
Dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred beth yw tragwyddoldeb o farn Duw I un enaid. Heb sôn am ei holl blant. Dyma oedd y cynllun. Fe ddaeth Iesu Grist, ac fe fodlonodd gofynion y tad yn ein lle ni, fe gadwodd gyfraith I ni, does dim rhaid mynd ar berer undod. Sdim rhaid gweddio cyfres o weddiau. Sdim rhaid mynd i'r capel bob dydd, Sul, 2 gwaith y dydd, gweddill eich bywyd. Ond sylwch chi, ar ôl dod I gredu fyddwch chi eisiau, ond nid mwyn ennill iawchawdwriaeth, ond I ddiolch I Dduw, diolch I ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengil sanctaeth, halleluia, amen. Dyna wahaniaeth. Dydyn ni ddim yn neud y gweithredoedd da I ennill iawchawdwriaeth, ond nawr y mae'n fraint, nawr mae'r Cristion am I wneud. Pam? Mae Iesu Grist wedi dod, wedi cyflawni'r gyfraith I fi. Doedd dim modd I fi gyflawni'r gyfraith, ond mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb ar y groes pan hoeliwyd yr hoelion mewn, pan llifodd y gwaed, pan aeth y lle yn dywyll, fe aeth I gofaint y tad ar y mab, ac fe gosbwyd Iesu Grist am ein cymweddau ni, rhoddwyd arno ein cymweddau ni. Dyna oedd yr ateb. Mae'r cyfan wedi fodloni, holl briodoleddau Duw. Mae'r cyfan wedi ddatrys, i'r lythyren olaf, y manylun lleiaf, y cyfan wedi wneud, nid oes un gwall, ni ellir dweud nad yw Duw wedi fodloni, mae'r cyfan yn uno, yn cusanu, maen nhw'n dweud yn yr adnod yma, yng Nghrist. Am ateb, am ddatrystiad dwyfol, am benbleth, am broblem, ond am ateb. Gai ofyn I chi, ydych chi wedi dechrau gwrando? Ydych chi wedi dechrau ofni Duw? Ofni canlyniadau eich pechod, ofni canlyniadau eich anghrediniaeth, ofni yr un perffaith. I ofni bod chi wedi troi cefn ar Dduw. Ydych chi wedi dechrau ofni hynny? Os felly trowch ato. Dyna gyd sy'n rhaid wneud. Dyna beth yw symlrwydd yr efengil. Dim ond troi ato sy'n rhaid wneud. Fel mae'r salmydd yn dweud, dyrchafaf y llygaid i'r mynyddoedd. Dyna gyd sy'n rhaid wneud yw dyrchafu'r llygaid. Sym eisiau wneud dim byd arall. Chi'n codi'ch llygaid. Chi'n troi'ch pen. Chi'n troi at Grist. Mae'n agos. Mae wedi ateb y broblem. Mae wedi delio â'r broblem. Mae wedi dod i'r byd. Mae wedi cyflawni popeth oedd rhaid wneud. Mae wedi cymryd y gosb. Mae wedi atgyfodi o'r beth y fuddugoliaethus I brofi ei bod wedi llwyddo yn y dasg. Mae iachawdwriaeth yn llwyr yng Nghrist. Felly os ydych chi yn dechrau gwrando ar lais yr arglwydd, os ydych chi wedi dechrau hofni, beth sy'n rhaid wneud? Dewch at Grist. Gwrandawaf beth a ddywed yr arglwydd Dduw. Canis fe a dreitha heddwch i'w bobl, ac i'w saint, ond na throwant at yn fydrwydd. Diau fod ei iechyd ef yn agos i'r rhai a'i hofnant, fel y trigog gogoniant yn ein tir ni. Trugaredd a gwirionedd, a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch, a ymgysanasant. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am ddatrysiad dwyfol yma. Ffordd yr wyt wedi ateb y broblem sydd y tu hwnt I pob deall yn ein hyneidiau ni. I ti anfon dy fab yr arglwydd Iesu Grist i'r byd. O Dduw, tyrd, arwain y neidiau nawr at droed y groes. Gad I rhai brofi dy agosatrwydd. Dy fod yn agos atynt ac iddynt brofi heddwch yr efengil. Tyrd, gweithio yn rymus unwaith eto. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 382, 382, deied pechaduriaid triain yn finteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell a ymoroedd I gael gweld y wyneb pryd, cloffion, deillion, gwywedigion, o bob enwau, o bob gradd, I gael faria un prynhawn gwaith I weld yr oen sydd wedi ei ladd. 382 gen I sefyll uwch rhannu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.